drafhalten. Und nix einstecken. Lot noch. Scheißdreck. So, die Plasmakanne is lar. Die dumme Sau hat uns jetzt owwegehaut. Haut bloß ab. Lot noch. Raketen haben wir noch, nur. Oh. Kruzifix. Die Scheißviecher. Lauf! Ja, hot gsissen. Oh, ich sieh nix. Oh Mann, hey. Medikit. Nix do. Oh, die schaffen mer's wieder nicht. Weil uns die Viecher aufhalten. Ah, unmöglich. Die kleinen Viecher, die springen uns dauernd auf, ey. Der große Gegner is gar nicht so schlimm. Aber die kleinen, ne? Die hängen uns dauernd an der Backe. Hau bloß ab. Ah, ich sieh nix. Oh je, das wird schlimmer als bei Shadow Man. Ah, leck. Ah, schaffen mer wieder net. Is schon vorbei. Ah, das schaffen mer net. Na. Tja, das wird e längere Sach. Darauf können mer uns schon mal einstellen. Weil der enorm viel einsteckt und die Dinger da dann am Sack gehen. Wo is er denn? Oh, jetzt haben wir gespeichert. Das is net gut. Jetzt haben wir ja mittendrin gespeichert. Aus Versehen. Aber das is, glaub ich, gar nicht so schlimm. Dass uns die dauernd uffspringen, das is schlimmer. Ja, nix getroffen. Geht aber nicht kaputt. Er gibt nicht auf. Recon Zulu, this is Echo 1. Give me a visual status. Echo 1, this is Recon Zulu. We've got massive damage all over the base. This place looks like hell. I've got life signs on the bioscanner. Eyes sharp. Echo 1, we've got a survivor, a Marine. Corporal, you hear me? You all right? Can you hear me? Echo 1, this is Recon Zulu. Prepare for medevac. Copy that. Have you located Counselor Swann? Yes, sir. He's dead. Roger, Recon 1. What about Dr. Betruger? He's nowhere to be found, sir. Tja, Leit, mit dem Abspann verabschieden mer uns vom Let's Play Doom 3. Ich hoff, es hat e bissel Spaß gemacht. Und man sieht sich auf jeden Fall beim nächsten Projekt wieder. Also, servus.